Zapraszam do królowej bytomskich Einfahrtów. Kurwa, widzę, to chyba jest to legendarne światełko w tunelu. To jest Einfahrt, o którym samym sobie można by napisać książkę. Czyż nie wspaniałe są te roztomajte eki górnośląskie. O Einfahrtach nawet nagrałem osobny film, ale faktem jest, jak się wiele w nich wlezie, to się odkrywa taki trochę, można by powiedzieć, inny świat. To, co jest na ogół ukryte. Jeszcze częściej można w nich napotkać bardzo dziwne przedmioty, zapachy i dziwną ekipę, która w nich przebywa. Ja mi się spipcył paryzol. Ale bombowa pogoda dzisiaj. Aż się chce żigać. Słuchajcie, ja często narzekam, staram się nie. Ja często snuję rozważania na ten temat, że miasta, w których żyjemy, kiedyś ogólnie wyglądały lepiej. Wszystkie, i te na Śląsku, i w Polsce, i ogólnie w całej Europie, już nie wspomnę o Stanach Zjednoczonych, bo tam miasta mieli przepiękne, ale wpadli na pomysł, że zrobią z tego kraju kraj dla aut, a nie dla ludzi i wyburzali tam po całe dzielnice superowej zabudowy właśnie pod ogromne, szerokie, wielopasmowe drogi. No ale wiecie, siłą rzeczy, kiedyś jakbyśmy się cofnęli 100-120 lat temu, brukowane ulice, gazowe lampy, brak wszędzie aut, brak tandetnych reklam. Jeżeli już były jakieś szyldy, to były fajne, ze smakiem, na cegle klinkierowej. Wszystko to miało jakiś sznyt. Jeżeli mówimy o miastach w Polsce, po nastaniu PRL-u te trendy się zaczęły zmieniać, czego apogeum były według mnie lata 90., kiedy do Polski po zachłyśnięciu się, prawda, kapitalizmem weszła totalna tandeta i okropne, jakieś krzykliwe, paskudne i reklamy, i budowle, coś peci przestrzeń w miastach często niestety do dziś. Ale był właśnie taki czas za ustroju słusznie minionego, czyli za komuny, kiedy przynajmniej w pewnym aspekcie nasze miasta wyglądały lepiej jak dziś. A dlaczego wyglądały? Bo były pełne neonów. A neon ma taką właściwość, że jest fajny, bo świeci i nawet jak go powiesicie na niezbyt urodziwym, nie wiem, budynku albo na obszkrobanej, obdropanej ścianie, to automatycznie to miejsce już dostaje jakiegoś sznytu i zaczyna wyglądać po prostu lepiej. Także jak sobie zobaczycie na zdjęcia z lat 60., 70., jak wyglądały ulice, nie wiem, Katowic, Bytomia, Warszawy, Poznania, były tam całe ulice pełne świetnych neonów, które robiły zwłaszcza po zmroku super klimat. I na szczęście wydaje mi się, że moda na neony zaczyna po leku, przynajmniej tutaj w naszym mieście, znowu się od jakiegoś czasu kulać i coraz częściej możemy w przestrzeni publicznej zamiast obrzydliwej, wielkiej tabuli z paskudnym w ogóle fontem w najbardziej niepasujących na świecie kolorach zobaczyć jakiś właśnie schludny, fajny, estetyczny neonik. No a w naszym mieście, czyli w Bytomiu, dzieje się to w dużej mierze za sprawą naszego lokalnego neoniarza, czyli pana Dominika Tokarskiego z Fundacji Silesia Neon, który to przy takich neonach tam właśnie działa. Ale co on tam takiego robi, po co i dlaczego, no to myślę, że jednak najlepiej będzie się spytać go. No ale co by nie powiedzieć, tu by się człowiek pożył. I to jest jak w Niemcach. Jak w tych starych, porządnych Niemcach. To jest w ogóle, kurde, okolica, powiem wam, taka, no, prima sort. Dużo zieleni, same w zasadzie oryginalne takie budynki. No i dodatkowo te budynki jeszcze w całkiem fajnym stanie. Uliczki wybrukowane. Tak to powinno wyglądać wszędzie.
Bytomskie Królestwo Neonów, a za mną bytomski neonowy król, Dominik Tokarski. Dominik, przełaziliśmy na ty, albo nie, już nie wiem. To jak nie, to Mikołaj. Dominik. Skąd sam tyle neonów? Ze Śląska głównie. Zbieram neony na Śląsku, w ogóle tutaj w miastach aglomeracji katowickiej, w metropolii. Zbierałem je w zasadzie od 2009-2010 roku. Większość tych dużych pozbieranych przejęło Muzeum Śląskie parę lat temu. A ja trafiłem do Bytomia w sumie przez moich sąsiadów tutaj za winklem. Byliśmy z Karoliną Jakowienko w Radzie Konsultacyjnej wniosku o Polską Stolicę Kultury 27 i tam prawiliśmy, że trzeba wszystkie aktywności z Katowic wycieknąć, że siłą Katowic i metropolii będzie jak w innych miastach, będą też różne aktywności kulturalne robione i one się tam zintensyfikują i to jest wtedy siła taka synergii tych miast metropolii. No i ona mnie tak szturcha, mówi, zacznij od siebie. Jak tak radzisz komuś, to zacznij od siebie. No i mówi, no to ci pokażę tutaj u mnie na dzielni. Jest lokal pusty. I to jest właśnie ten lokal. Przyjechaliśmy tutaj, stanąłem przed tymi witrynami, już te witryny, jak zobaczył te wielkie i te kraty, to już było tak, że już zacząłem się bać, że może coś z tego być. Jak podszedłem tutaj do okien i zobaczyłem ta podłoga, to mówię, wow, to będzie to. No i tak widzimy się dzisiaj tutaj i mam przyjemność, już za chwilę będzie 2 lata zapraszać tutaj ludzi do oglądania tego, co mi się udaje pozbierać. A mamy tutaj fajne skarby. Tak, mamy tutaj na przykład piękny neon kopalnia gazowa, który udało się ściągnąć z kopalni węgla kamiennego nieczynnej, już zamkniętej ileś tam lat temu w Suszcu, w powiecie pszczyńskim. Tutaj ten piktogram ma jeszcze taki dymek, no on jest teraz niedziałający, więc go tutaj nie montowaliśmy. No i to są litery stare, szacujemy, że to jest przełom końcówka lat 70., najpóźniej początek lat 80., czyli one mają już pół wieku. One były trochę zasłonięte przez stójki, przez roślinność, więc stąd tutaj ta naleciałość taka na tych rurkach. No ale to są oryginalne rurki, które są starsze od nas, więc jak ktoś pyta, ile działają neony, to mówię właśnie tyle. Nie? To nie jest na 2-3 lata zabawka plastikowa, to zapłacisz raz i masz na całe życie. Nie? Jak wygląda takie przywrócenie takiego neona do życia, jak gdzieś taki wynajdziesz? No to jest bardzo różnie. Czasami się nie udaje. Czasami jest tak, że o coś się staram, próbuję znaleźć spółkę, która jest spółką od spółki, właściciela obiektu. W międzyczasie, jak trwają te procedury szukania i dogadywania się, to neon leci na hasiok i już jest po wszystkim. Czasami się zdarza, tak jak z literami z bytomskiego Supersamu, że to jest 2 godzinki. Schodzę na dół do meblowego, mówię paniom, że szukam administrację budynku. Pani mi daje numer do tego pana, dzwonię do niego, mówię o co chodzi. Za godzinę mi mówi, zarząd się zgodził, proszę ściągać, na drugi dzień przyjeżdża zwyżka, ściągamy. Ale właśnie są też takie historie jak tutaj ten neon non-stop z hali Posti w Chorzowie. Ponad 2 lata właśnie, bo była zmiana właścicielska budynku w międzyczasie chyba 2 razy. Jak już prawie witałem się z gąską, to budynek został sprzedany i wszystko od nowa. Nowy właściciel nic nie wie. Ale on jest superowy, on jest taki amerykański, szłoby powiedzieć, nie? Ja go pamiętam z czasów liceum, on jest z przełomu lat 90. i 2000. Ja chodziłem też do liceum do Chorzowa. Tam była dyskoteka w tym budynku i sklep monopolowy, więc ten neon tam był chyba z powodu tych funkcji. No tutaj mamy neon Aglo, on jest teraz nie włączony jeszcze, bo jest na przechowaniu. To jest neon, który zrobiłem wspólnie z centrum, z Bytomskim Centrum Kultury. Aglo Festiwal, który organizuje Zbyszek Rokita, śląski festiwal taki kulturalny, też chcieli neon, to mają. Tutaj stoimy za drugim neonem Bytom. Pierwszy możemy podziwiać na Piłsudskiego 50 na dachu. Zrobiliśmy. Czyli to jest ten z drugiej strony hali, który wisiał. To są te 2 neony i udało się je tutaj w Bytomiu zachować. Dogadać się z PKP PLK, żeby tego nigdzie nie wyrzucali. Jeden neon już jest właśnie wyremontowany, nowe rurki, nowe transformatory, konstrukcja na dach i wita nas od 1,5 roku. No jest superowy, zwłaszcza, że to jest taka ważna ulica w mieście, nie? Taka, przez którą się przejeżdża.
nawet tylko przejeżdżając przez miasto. A Ważna wobec tego wobec jest jakiś plan wobec tego? Jest plan, to ten napis chciałbym zostawić, te litery w takim stanie, w jakim są. Aha. Takie trochę z zębem czasu nadgryzione, ale takie oryginalne. Część rurek tutaj świeci i chciałbym to zostawić, dołożyć nowe rurki, będzie taki kontrast trochę tej starej z nową, ale ten neon chciałbym też w przestrzeni Bytomia docelowo wyeksponować. W zeszłym roku rozmawialiśmy w urzędzie na ten temat. Myślę, że to się w jakimś tam najbliższym czasie wydarzy też. Super. Więc to bardzo się cieszę, że te neony zostały w Bytomiu, bo były takie zakusy, żeby je stąd wyciepnąć. No tutaj restauracja Diner to jest z Koszutki Katowickiej neonik, który cały świeci, tylko my tutaj trafoki przepinaliśmy, ale piękny neon. Aha. Przeźroczysta rurka, w środku czysty neon i mamy kolor pomarańczowo-czerwony, taki elegancki, klasyczny. No tutaj też niedawny nabytek z katowickiego dębu, z Czech. Tutaj neon Hojte, który przyjechał do Czech z Niemiec. Rurki świecą też. Tutaj mamy dalej takie drobiazgi, które zbieram i mamy też neon z Agory Bytomskiej. Z naszego pin-upa. Dokładnie. To jest fajny przykład tutaj. Dziennikarz Daniel Lekrzycki z bytomski.pl dzwoni do mnie kiedyś i mówi: Dominik, bo na rampie na Agorze na Hasioku jest neon. I on był wywalony, leżał. Kurde bele. No i ja mówię, no to, ale ja nie jestem teraz w Bytomiu, mówię, bo tam dzisiaj jechałem. A on mówi, my to weźmiemy tylko za transport, nie? No ale wysłał mi zdjęcie, ja nie wiedziałem co to jest za ten, no to pożyczyłem auto od mamy. No i jadę tym SUV-em, nie? I sobie tak podchodzę pod to ani kombi by nie zmieściło. No i dzwonię do znajomych tutaj z Red Eye, z piekar, oni mają duże auta. Mówię, słuchajcie, mamy taki temat, że dupny neon jest do zabrania za Gory tutaj, koło Gory już, to już w redakcji tam było. No i pyk. I też fajna historia z tym się wiąże, ten neon z drugim, bo puściłem info na socialach, że ten neon mam i dzwoni do mnie pan, że on demontował ten neon i on ma w garażu drugi i że jak ja zbieram te neony i ludzie tu przyłażą mnie oglądać, to on mi ten neon przekaże. I super historia, że ten drugi neon tutaj mieszkaniec też mi przekazał. Kolega zamykał burgerownię w Tychach, Juicy Lucy, też mówi, kurde stary, ty zbierasz te neony w jednym miejscu, fajnie to wygląda, ze Śląska robimy, nie? No i tak to przekazał. No tutaj mamy Katowice z dworca. Właśnie wice pojechały do Katowic. Aha. W przyszłym tygodniu będą wisieć na mieście. To jest neon, który świeci też w całości z peronu katowickiego dworca przed wyburzeniem. Mamy Magnika z burgerowni od Kuby. Tego mi brakuje, muszę przyznać. To były moje ulubione burgery chyba w ogóle ever. Nie tylko twoje. No tu mi się udało na aukcjach internetowych kupić piękny neon cukiernia. Też takie liternictwo obstawiamy, to są lata 70. Mamy Zeltra bytomskiego, też historię bytomskiej gastronomii. Też właściciele w zeszłym roku mi przekazali ten neon, bardzo miła sprawa. No tutaj też mi się udaje na necie znaleźć te frykasy czy kafe bistro. To są takie właśnie znaleziska, że staram się je tutaj znaleźć, a docelowo to część tych dużych neonów chcę dać na miasto w Bytomiu, nie? Żeby zrobić tak, jak jest, murale są na ścianach, to żeby taką ścianę z neonów w Bytomiu, może w tym roku jeszcze zobaczymy, zrobić chociaż z 4 pierwszych. Tam jest Światowit, który też odnawiam regularnie. Założyłem Patronite'a i co miesiąc dostaję tam od patronów hajsy, no i to nie było rurek, no i zostało W i D tylko do zrobienia. On świeci też tak jak ten restauracja na taki pomarańczowy kolor. No tu mamy Neon Kato, słynny z Mariackiej 13 z baru, który przez kilkanaście lat prowadziłem. On w zeszłym roku sobie jeździł po Katowicach, mieszkanki go zapraszali na balkony, na tarasy, do okna. Montowaliśmy se to i to jest właśnie taka historia, że on sobie tutaj też już leżakuje. Co tu mamy za dwie lewe ręce? Dwie lewe ręce to była galeria. Aha. To była galeria w piwnicy na Koszutce.
przez Maćka Skobla prowadzona. I on też wziął ten neon parę lat temu, zdemontował, kiedy zamykał galerię. Spotkaliśmy się kiedyś na rynku w Katowicach i mówi, wiesz co, ja ten neon zdemontowałem. On leży u mnie w domu już chyba 5. czy 6. rok. Bo tak planowałem go powiesić, ale te plany się nie udają. A ty tutaj masz ten cały kram, to ja ci go sprezentuję. No i wisi tutaj pięknie. Uroczysko, z Wisły piękne litery. Mamy SY w oknie, bo jesteśmy w Bytomiu. Które się być może gdzieś w przestrzeni naszej objawi. Jest taki pomysł, żeby to SY se po Bytomiu trochę pojeździło. Zobaczymy. Na razie mam tyle projektów na głowie. Aha. O, spory. Spory neon na parę metrów. Jaki kolor to będzie podświetlony? Można zdradzić? A to nie zdradzajmy. Dobrze, Dobra? to nie Ale zdradzajmy. litery mają zostać takie zachowane stare. Czyli co, wesprzeć można, jest patronat założony, jak ktoś chce, może się, prawda, ku królestwu neonowemu dociepnąć. Tak jak tutaj mówiłem o tym światowidzie, Patronite'a mam od paru miesięcy, a cały napis już jest praktycznie gotowy, a jest duży, więc to jest super, natomiast też zawsze zwracam się z prośbą, że jak ktoś widzi gdzieś jakieś stare litery neonowe, Pisać. na Facebooku, na Instagramie Silesia Neon. Czasami są gdzieś bardzo fajne literki schowane na jakichś osiedlach. Albo leżą na hasioku. Albo leżą, No albo właśnie. leżą na hasioku, dokładnie. Więc teraz zgłosiły się do mnie osoby z jednego lokalu w Chorzowie, zamykanego i też chcą przekazać 2 neony, więc to jest super, bo ja to robię też tak, że tutaj jest to zawsze wejście za darmo. Nie kasuję żadnych biletów, robię to ze środków, jakie udaje mi się uzyskiwać z różnych dofinansowań na kulturę, na działalność kulturalną, natomiast sam dostęp do tej kultury uważam fajnie, jak jest darmowy i jak każdy może przyjść z ulicy, tak jak robię dni otwarte, wieczory otwarte w pracowni. Zależy mi na tym, żeby ta dostępność Była do była wszystkich. dla wszystkich, tak, żeby to nie było tutaj ograniczenie. Super, dziękuję Ci bardzo. Dzięki również. Słuchajcie, no cóż sam dużo powiedzieć, neony są superowe. Także mam nadzieję, że Wam się podobało, bo myślę, że nawet sporo ludzi z Bytomia nie wie nawet, że mają pod nosem taką neonową perłę. Podlinkuję Wam poniżej wszelakie namiary na Silesia Neon i śledźcie. Jakbyście widzieli jakiś wyciepnięty neon na hasiok albo wisieć jakiś nieużywany na jakimś budynku albo coś takiego, to dawajcie Hopowi znać, on się tym zajmie. I dziękuję Wam pięknie za uwagę, jak zwykle. Jeśli się Wam podobało, zostawcie jakąś ocenę, łapę pod tym filmem, komentarz, no i zapraszam śledzić i też tradycyjnie zakupić sobie książkę z Pieronem przez Bytom, którą macie podlinkowaną poniżej i na końcu też można kliknąć i no, będzie nara.